Father, Lord, I thank you. I give you all the glory. Lord, I give you all the glory. I cover this segment with the blood of Jesus. I stand against every power from anywhere in the mighty name of Jesus. Take control in Jesus' name. Una dey wonder why I dey pray. Still on the matter, the prayer be say yes, eh? E get one kind funny question I wan ask now. Mami water and witchcraft. Which one you go prefer? Make e dey worry you. Which one you go prefer? Make e dey worry you. Make we enter street, make we know. The thing dey funny, but I just have to. Me, I no prefer anyone. No. I no prefer anyone. Holy Ghost fire. Still on the matter. Madam, good afternoon. How we dey? Fine. Yeah, how you dey? Fine. Just simple question I wan ask. Back, back. You are covered with blood of Jesus. You be Christian or be Muslim? You be Christian? Muslim. Okay. Mami water and witch, which one you go prefer? Yeah. Mami water and witch, which one you go prefer? No one of them good now. No one of them good. Good. Father Lord. Una don hear am. No, we no say no one good, but which one you go prefer make e dey? I no want any one of them. He say he no want anyone. Guy, how far? Fine, fine. Mami water and witch, which one you go prefer? Me, I no prefer anyone. No. You no prefer anyone. No, no be say go. You say dey trouble person well well. Which one you go like? I don't like anyone. You no like anyone. Nobody go like anyone. Wow, wow, wow. Still on the matter. Oh shit. Feel it. Sir? Wetin you dey cover? Na my market. Na your market? Yes. Which kind market you dey sell? I'm selling wristwatch. I used to repair. You dey sell wristwatch? And I dey repair wristwatch. Wow, wow, wow. Mami water and witchcraft. Which one you know say better pass? Mami water and witchcraft. No one better at all. No one better. Yes. At all. Yes. You sure? Yes. You don see mami water before? I never see am. You don see? Yeah, yes, I don see witch. You don see witch? Where, for your compound? No? For your compound? For my village. For your village. Still on the matter. How you dey now? Wetin be the name? My name na Friday. Anchor Friday. Anchor Friday. Yes. This one na Wazobia TV. Yes. If you dey watch them live here, I dey with Anchor Friday, still on the matter. No one is preferable, but I have to ask this question. I need to ask this question. Mami water and witchcraft, which one better pass? They are one. They are one. Yes. How you take know? Were you mami water before? Were you witchcraft before? No, sir, but I have heard a lot of story about them, Yeah. about both of them. You don see mami water? No. You don see witch? No. Ah, you never see witch? Yes. Witch dey common now. I don't know. I don't even know whether you be witch sef. No, I'm not. I'm not be witch. Still on the matter, Street Yarns, Wazobia TV. He say he don't know. The guy, in short, the guy no wan know. As I throw the question for am, the guy, if they give am a chance, he go run. But na very, very horrible person. Hey, quick. Good afternoon, ma. Afternoon. Wazobia TV. Wetin una dey do? We just dey paparazzi, dey enjoy ourselves. Wetin una dey enjoy for this kind hard time? No hard time o. For Nigeria so. No, if you make things hard for you, na go hard like that. E hard o. E no go hard in Jesus' name. Amen. Father, Father Lord. Amen. Father Lord. So, madam, wetin dey there? Sharp, sharply before you go, eh? Na just see one kind question, one very funny question. But you are covered with the blood of Jesus. Amen. You be Christian, abi Muslim? Yes, so Christian. All right, mami water and witchcraft. Witchcraft, which one better pass? For the None of them good. No one good o. No, I know so, but you know how e be. No one good. No one. How you take know? You don see witch before? I don see am. You don see mami water before? I don see am. For where? Where you take see mami water? No, na the power wey dem dey take dey work. Father, so you don experience the power before? I don. Father! Oh yeah, which one better pass? Which one better pass? No one better. All of them, they are bad. Very wicked. You don see anyone before? I never see them, but I know say they wicked. You know, how you take know say they wicked? Na so As they are acting, people wey they have. As they act am for film. Even for outside. So you never see am before? I no wan see them. You no wan see them? Amen. And you no go see them in Jesus' name. Father Lord, Father, Wazobia TV, Wazobia TV. How far now? How far? What up? You be soldier man? Yes. Why you go carry this thing? Why I no go carry am? Soldier man dey carry this. I'm a Biafra man. Biafra man. Yes. Ah, that is it. Gra, ah, gra, that is it. Are you ready to fight for Biafra again? Yes, of course. I'm a non-violent soldier. Non-violent soldier. Yes. Ma see your hand. You don take. You don carry. You don crack gun well well. What of you, my friend? Yeah, your day, your day. Na you be dey do, abi? No, not me dey do. Na me be MC Shaggy. Eh, Shaggy. Yes. What of Cheche? Cheche and Nicole? All of them dey. Eh, okay, very good of you. You be Christian, abi Muslim? I be Christian, huh? Mami water and witchcraft, which one dey preferable? Why your face change? Huh? Why your face change? Mami water and witchcraft. All na the same thing. Na God who create all of them now. All of them have their own work. You don see their work before? Whether? You don experience witch or mami water? I dey see witch always now. You dey see witch? Uh-huh, now. If I lie down, they come. They join me sleep. They join you follow sleep. When they leave, I will be so weak. Father Lord. That is it. Father Lord. Madam, how you dey? Okay. She dey see camera dey run. Oh boy, madam, how una dey? This is Oyingbo Market. Eh, here, here. Madam, how market? Madam, how market? Madam, you see how much for this thing? Madam, how much? Hey. Madam, how much for your stockfish? Go give me money. We wan sell your stockfish for Wazobia TV. You go chop finish. You go See my carry go. Well, you be Muslim? You be Muslim? Mami water and witchcraft, which one you better pass? Eh? Father, Father Lord, Father Lord, Holy Spirit, take control. Father! Which one better pass? Eh? Which one better pass? Na God pass na. God power is the best. God power the best. Yes, na him the best. We know say na God power the best. Yes. We know say na God power the best. But we just decide to ask this question. Yes. Mami water and witchcraft, which one preferable? Two of them na the same thing. Two of them are the same. You don see any of them before? No. I never sabi dem dey waka. If you get four eyes, if you get four eyes, you will see am. So you get four eye? If you get spiritual eyes. So spiritual four eye? Yes. I no know say you get four eye o. Where the remaining four eye dey? You will not see it. You will not see it at all. Ị ga-akwụ ụgwọ. Ị ga-akwụ ụgwọ. Yes, brother. Yeah, madam, how much be this one? This one na today so now, 1,000 last. Last. Price. What of this one? This one na, I say it's 350. Madam, you say na 350. 350. 350. 200, madam. Oya, buy 300. Let me turn. No, 200. Make it 300. Check. You say customer concern. As a customer concern, oh, 300. Madam, 200 is too cost now. 300 naira. No, I don't like that one. Madam, less for her now. I don less. Oh yeah, give am 280. No. How much you wan buy am? 250. You say 250. We don sell o. We don sell o. We don sell o. Usher, usher. Usher o. How far, how you dey? Thank you. Wetin be the name? My name is Sarah. My name is Sarah. Sarah, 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 oh. Sarah, Sarah, oh. Sarah, oh. Sarah, eh? You be Christian, abi Muslim? I be Christian, oh. Mami water, witchcraft, which one better pass? Two of them na the same thing. Na the same thing, abi? No, man. Madam, I no follow you talk o. Do your business. Give me change, give me change. Which one better pass? No, Christian, no, my own, na my own I know. My own na you. Eh? You say wetin? I say na my own I know. Okay, you say na your own. Wetin, which one be your own? Which one be your own? Abeg. Which one be your own? Which one be your own? Please. Everybody testify, you are good. You are good, Jehovah. You are good. Why you dey dance with am? You are good. You are good, Jehovah. You are good. Oh, waka, waka. Everybody testify you are good. Oh, Shakure. You are good. Oh, waka. Their father. No, no, they carry me dey go. This one na Wazobia TV. Okay. Wazo. Wazobia TV. Wazobia TV. Their father. Their father. God punish devil. E no go better for am. Oh, Koko. Madam. Hey, wait. Reign, reign, reign. Madam, which church you dey go? Forward ever, backwards never. Madam, cool down, cool down, cool down. Church of God. Okay, madam, cool down. Church of God. Madam, cool down, cool down, cool down, cool down. Madam, cool down. As you dey vibrate, all your body dey shake. E dey do me one kind. Na you dey find me trouble. I no find trouble. Na you challenge me. Hey. I dey come my own jejeje, you challenge me. Na im make me dey vibrate. Over confused. I no kuku know wetin I wan ask again. Still on the street here, Wazobia TV, make you no touch your dial. Channel 195 Star Time, make you no touch your dial. Still on the matter, as you dey see, most so many people react. None of them good o. None of them good. Mami Water and witchcraft, none of them good. We are all covered with the blood of Jesus. No matter anything. My brother, which one na Mami Water and witchcraft? Mami Water. Na you prefer? No, no, no. How can I prefer Mami Water? It's better. The guy don't know the question wey I ask. I am. All right, still on the matter. Make you no touch your dial till another day. My name na MC Shaggy. No touch your dial. Oh, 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 shit. Feel it. Po. My own name is Chibest. Your one wetin? Chibest. Chibest. Yeah. Which one be Chibest? You know na Chibest is a guy name. Is a what? It's a guy name. Is a guy name. Yeah. Chibest, Chibest. Say na Chibest he prefer. So na Chibest be the name of him, Mami Water. Why this man?